Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king Martes ning 30 Domingo ning karaniwan a panahun. King makapasubaling paralan, daraun taya iting misa para king kapayapan da ring eganaganang meyangu bie, lalu na retang meyangu bie pauli ning COVID-19, ring meyangu bie pari, ring meyangu bie a pangadi da ring makayantabe kaniting kaorasan, at ring meyangu bie a makasulat lagyu at makabili keni king altar. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Robert D. Feliciano, kura paroko ning parokya nang San Jose, king San Jose Malino, Mexico, at Director ning Archdiocesan Commission on Catechesis ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. Ginu, karing kekeng meyangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, ing kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, ing kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kabang pangadi tala pu deng kekatamung pakamalan a meyangu na bie, anting binanggit nang Charles kekatamu, paganakan na naman ing mayap a balita kekatamu, ita pung metung a komersyal na balu ku dakal kekayu atatandanan ye pa. Atin ya pung metung a caption ngana, "Big things starts with small beginnings." Paganakan na ing kayarian na ning Dios, malati ya man, madagul at dagul ya iti, pauli tamu mu naman. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ning misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala reng kasalanan tamu, at manigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Atuparan mi sana kambe ring malugud a pusu ing sablang kaburian mu at miras keng makirake king bieng pengaku mu. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli na ning kekayung pamangalang kang Kristo, pasakup yu ing sarili yu king metung at metung. Ikayung babai, pasakup kayu karing sarili yung asawa, antimo ing pamipasakup yu king Ginu. Uling ing lalaki, ya ing buntuk na ning asawa na, antimo i Kristo, ya ing buntuk ning kapulungan a katawan na. At ya naman ing talapagligtas na. Nung makananu neng sasakupan Kristo ing kapulungan, makanyan mu naman ing babai, kailangan yang pasakup lubus king sarili nang asawa. Ikayung lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud nang Kristo king kapulungan. Inain na ing bie na para king kapulungan, ban mitalaga ya ing kapulungan king Dios, king upaya na ning amanu, kaybat neng lininis at inos. Depat na iti, ban miyarap ya king sarili na ing kapulungan a mitmung leguan, alang dungis o kulumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Kailangan neng luguran ning lalaki ing sarili nang asawa, antimong sarili nang katawan. Ing lalaking malugud king asawa na, malugud ya king sarili na. Alang taung masama king sarili nang katawan, nune pakanan ne at sisesen, antimo ing daraptan nang Kristo king kapulungan. Dake na katamu ning katawan na, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Uli na niti, lakwan ne ning lalaki ing tata na at ima, at makiabe ya king asawa na, at ilang adua maging metung la. Ating maragul a katutuan a pakilala na niti, ing kaugnayan nang Kristo king kapulungan ing amanuan ku. Oneng mangaintulid mu naman iti kekayu. Ikayung lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud yu king kekayung sarili. Babai, igalang ye ing sarili yung asawa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibiebie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sana manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan mu kekaban ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Parangalan taya ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, nanu ing kalupa na ning kayarian na ning Dios? Kaisanu ke apakilupa? Kalupa ne ning metung a butul mustasa a tenam na ning metung a tau king mulahan na. Dinagul ya iti anggana king inyang meging anti yang tanaman a matas, at memanyale la ding ayup kareng sanga na. Ngana pang Jesus, kaisanu ke pa apakilupa ing kayarian na ning Dios? Kalupa ne ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina at mig-alsa ing kabilugan a masa. Mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ku pu lubusan midake, metung pung pamipalino para kekatamu tungkul king kayarian na ning Dios. Atin tamu pung ausan, the reign of God in the external, the reign of God in the internal. So, na pung buri nang sabian. Pota pung sinabi taya in simple words, kayarian na ning Dios, nung karin kayu pu lumawe. Wari talang ata banua. Kasi ing mituru kekatamu keng katesismu, atyu banua ing Ginu. O yan ing kayarian na. At ing mismung Jesus sabi na pu, magbalik ku king kayarian na ning Ibpa banua. So, banua, for us, the reign of God, ing kayarian na ning Dios, banua. At nanu pung sasabian na kekatamu, metung yang bangketing panenayan a sidya na ning Ginu para karing sablang tapat keya, paluklukan na la at pakanan, ngana pu. Pat kekatamu pu ing meging turu, ala nang kasakitan, ala nang kapagalan, ngana pung sasabi, wari, o yan ing kayarian na ning Dios, ne pu. From the inside, ing kayarian na ning Dios, itamu. E wari pu, ing bie tamu. Neng sabian na pin, magari ing Ginu kanaku. Neng kainan sabian da pu reng tau, babau kang Dios. Nanu kayang babaung Dios, ne pu? Ne Charles, nanung babaung Dios? Babau yang mabanglo, ngana. So pu, siguru pu. Kasi pu nung sinabi me ing Ginu atyu keka, napin pu ing greeting tamu, ing Ginu mantabe ya kekayu at keka antimurin, in knowing that the reign of God, e ya mu pu banua, nung the reign of God is atyu kekatamu. Arapin pu. Nung nanu ing gagawan mu king bie, magari ya ing Dios keka. O yan pu, ne pu, uling kasi, ing pung tema tamu, ing kayarian na ning Dios, ngana pu. Ngeni pu, nalawen tala pu deni aduang talinghaga ning Ginu. Nanung buri nang sabian ning Ginu pu, nang pisabian tamu, ing kayarian na ning Dios, at ing kayarian na ning Dios, ing banua, ampo ing sarili. Aku pu nandin king kekatamung misa. Pange pu mababasa ing ebanghelyu ngeni, e pu milalako king isip ku itang metung a commercial keng TV. E ku ne pu sabian pota, e ya man pu mamyeng kay kekatamu. Ing pung, ita pung commercial ngana pung sasabi, "Big things starts with small beginnings," ngana pu. Potang kay ita pung commercial, nung atatandanan ye pu, athletes la, anak la pa mu, ngana, mag-training na la, uling in the future din, uling malambat no mag-training, mag-exceed la rin. Pero nung ala kang training, ngana pin pu, pakananu ka maging successful? O, ita pu ing sasabian na ning commercial, "Big things starts with small beginnings." E gana-gana mangaragul magumpisa keng malati. O, yan pu ing ebanghelyo, butil mustasa, lebadurang ditak, payalsa ne kanu ing masa, ngara pin pu. Wa pin naman, deng maglutu, aintindian da pu ini. E mu pakadakal ing lebadura, mait ya, ngara pung sasabi, dapat saktu mu. Pero intindi na, dagul, lumobu ing arina, ngara pin pu. O, ita pu ing buri nang sabian nitang malati ya, dagul ya. Na pin, potang isipan mu, pakananu meng paragulan ing metung a bage king bie mu, e ka pu mamalagwa. O, timu mu nang turu ning ebanghelyu kekatamu, e ka mamalagwa. Start with small things. Bisa kang maging manager, ga maging clerk ka pa mu. Start from the bottom, ngara pin. Pane ku pung biru kaniti. Bisa ka manik king yeran. E ka dadarpak tsa tidwa-tidwa. Mabungal ka. Pamagkamali mu, misubsub ka, ngara pu. E di tunggal-tunggal, Play it safe, ngara pin pu. At e ka pupulayi, pantunan me ing kamatayan mu, istung mikamali kang dilim na musak, magbalik ka king lalam, ngara pin pu, mangapile ka pa. Want to succeed in life? Ditak-ditak. Uling ing lebedura, kailangan me pa kanung panenayan, pangesemutan me. E mu ne managad a lutu, let it rest, ngara pu reng maglutu. Paburen me pang painawa itang arina, magalsa yang dili na. Mitanam ka, e naman bukas mamunga ne agad. Panenayan me, gambulan me, sesen me keng kekang bie. Uni pu para kanaku ing sasabian na ning Ginu. When we talk about the kingdom of God, itang banua, apagsadyan taya pu. Kekatamu king bie, bisa ka karin, angeni pa kareng manganati mung gagawan keng sarili mu, tutuki na keng kaburian na ning Dios, ngara pin pu, banta miras ka karin. E, gana-gana naman pu, pelalung dening amanwa nang Charles kekatamu nandin pangadi tamung kaladua, taninu waring e bisang munta banua, bali pu, joke ku pa kanini, ing miyusu pu kareng Facebook. Nanya pu, "Happy birthday, Tatang. Happy 10th birthday, Tatang, in heaven." Sigurado kayung atyu heaven? Pero ulting buri tamu, we want them karin. O nang gawan tamu, ngara pin pu. Little things we do. Let us start with the little things we do, and we will reach heaven. Ngara pin pu, wari ne pu. O, when we talk about ourselves, pakananu yang magari ing Dios keng kekatamung bie? Little things we do mu naman pu. We open ourselves kareng aliwa-aliwang bage king bie, maging mapakumbaba, maging malugud, ngara pin pu. Retang gana-ganang gospel values sasabian da kekatamu. Atin ku pung joke kanyan. Actually pu, ya kanaku, keni ya pung kapatad a seminarista kanita. Bayu kami pu mag-home break before Christmas, after na pu ning kekaming Christmas party seminaryo, manayus na kaming gamit, uling the Monday, mamamunta na ke pu kareng apostolate mi. Atin ke pung kayabeng seminarista, pari ne pung ini, ne pu kalati, ne pu kadagul a katawan. Aus mi pu kaya boteng pamada. Ne kalati kasi kaya bibilugin ya pu. Kabira-bira, nyang malapit na ke pu mamaglako, durugdugan na ing salu na, kanyan-kanyan na ne pu ing salu na. E, sobra ya pu kataba, balamu mayatake ya. Kabira-bira sabi mu, "Nananu ka, nananu ka?" "Saskup ku salu," ngana. E ka pu magnerbyos, "Saskup ka salu," ngana. "O, bakit aku? Ninanu ka?" ngami pu kaya ne. "Ay, maskup ku, maskup a salu," ngana pu. "O, nanu, dala da ka ospital?" "Ali, ali, ali," ngana. "Maskup ku mu salu." "Ot maskup ka salu?" ngami. O, ini pu ing joke na. "Mibait ya ing Ginu keng pusu ku." Wow, kanyaman ne pu. Uling makatula. Ot at sinabi ring sabsaban, atyu la reng damulag, atyu la reng baka, atyu la reng atlung ari. Pakananu la misikit-sikit, ngana pu. It may be a joke, but it has some meaning. Potang maskup ka bie. Wari pu, ne kasakit lungub ing Ginu keka. Andiyan pung biru-biru ya mu. Potang dakal ka burdens keng bie, dakal ka isipan, dakal ka pigagap. Pansinan yu keng sarili yu, at ne kasakit paluban ing Ginu. Uling agad tamung isipan dening problema, neng kai, papalad tala kaya, neng tala alang maging pakibat kekatamu, ing feeling ta keng sarili tamu, anakabayat, anakaskup ing e gana-gana. The reign of God is, balamu pu sabian na kekatamu, the little things we do, we open it to the Lord. Mamuklat tamu pu. Bibie taya ing sarili tamu. Bang kanita magalsa, bang kanita dagul. Uling nung sasara me ing sarili mu, andiyan sabian mung kaluguran king Ginu, at e ka maging open, ngara pin pu kekatamu, ne pu king kasakit talagang musbung, talagang kumaskup ka salu, ngara pin pu, talagang magkasakit ka uling, andiang nanan meng pilitan lungub, nung e na ka man mu makasadyang karetang mangalating bage, buri mu instant at maragul agad ing malyari king bie mu, at buri mu maging response kareng e gana-ganang aduan mu, agad-agad, ngara pin pu, e me pin talaga panamdaman, magkasakit ka king bie. At ini pu ing akakit kung paganakan na kekatamu ning mayap a balita. Mantun ka madagul, umpisan mu keng malati. Bisa ka miras babo, magtalpak kang tunggal-tunggal. E mu pamalagwanan, ngara pin pu. Bisa ka masenso, maging simpli ka pang empleyadu. Keta retang paralan na reta, ngara pin pu, we begin small, we will end big. Talakad kayu pu para king panalangin ding malda. I Kristo, tinas ne ing matrimonyo king dignidad ning metung a sakramento, ban gawa neng alulud ning grasya at metung a mabie tanda ning kayang mistikong katawan. Nga tamu pung manalangin, Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para king banal a kapulungan, antabayanan no sana at isadyang masalese ring lalaki at babaing mikalugud, bayu ra tanggapan ing kekaban bie responsibilidad ning matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing pamuntuk sibiku, kapamilatan ning pamangawarang batas, atuparan da sana ing dibinung kaburian dikil king matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing malungkut a miasawa, patawaran de sa ing metung at metung, tanggapan ing karelang kabangal, antimo nung makananu ya, saupan at suportan de king makakristianung paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing anggang miasawa, pagkapilitan da sanang palablaban ing kalam a pigkalub ning Dios karela, inyang panuanan na ing karelang kasal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan a para la da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming, karing miyayaliwang programa ning kekatamung radyu, ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, antimu rin para king matagumpeng operasyun da ri Perla Ugarte at Mary Lourdes Cortez Sangucho, para king kapasalamatan at makapasubaling kapagnasan da ring familyang Mangune, Muñoz at Ordena, at para king positibung resulta ning pamanintun obra nang Michelle Theodore Pias. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalu na ing meyangu bie Ursulo Guevara. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagpanan mu at pabanalan mu ring sablang talasawa. Ibpa, inyan lelangan mi ing ketawan, birian mu ing lalaki at ing kayang asawa maging metung la. Bukluran mu sa ring sablang miasawa king pamisan metung ning karelang ning matrimonyo. Maging mabie la sanang patutu ning kekang dibinung lugud king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ayin. Katulad ng mga puti na tinitipon upang maging tinapay na nagbibigay buhay, kami nawa'y matipon din at maging bayan mo, Ginu. Iisang pagmamahal. Manalangin kayu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpang miglalang, tanggapan mu rening ain a yayampang mi, at busan mu ing kasuyuan mi pagdala na kang ligaya. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga ampon malugud ampon maganaka. King uli na ketula mung binayu ring sabla-sabla at pigkalaman mu kekami, kami ngan mirakayanan king gimpanan na. Bista't man Dios ya, makanyan man linubas na ing sarili na king kaligayan at king pangasalwak ning daya na king krus, pepamayanan na ne ing metung sikluban. King uli na nita, mipaimbabo ya at mipaigit dili king sablang lelangan at milyari yang panibatan ning alang anggang bie karing sabla, karing susuyu keya. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mung alang tuknang, ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu meng itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi kanitang bengi mipanganyaya ya, at bayu na ku salub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne iting tinape, dinuang ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinuang ne iti kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Arsobispo mi, i Pasiano, ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman deng kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mebie at ding sablang meangu na bie. Ipanalangin tala pu king katahimikan deng pakamalan tang meangu na bie. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan apostol, kambe nang San Jose at San Gabriel Arkanghel, at kambe da ring sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampo keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapurian king Ibpa, maus tamu pu keya kareng amanung mituru kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ning ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na kareng apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metung me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming, a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king kayang kaganapan ing malugud a pamikirakayan mi kaniting sakramento, mananu na sana ing kekaming pamagmasusi mamunga karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ume tala pung bendisyunan deting lagyung makadaun keni at ikayu pung atyu keng live stream, kabang mangadi tamu, ipangadi yu la pu reng kekayung meyangu na bie. Panalangin para karing kaluguran tamung meyangu na bie, anting pamagmasusi king daun. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing pakalulu mu e me darayu karing mamaus keka king kapanayan, malugud mu lang balikdan ding talasuyu mu a meko na keti bie iti mipapasyag king lagyu mu. Lalu na retang meyangu pauli na ning COVID-19, reng meyangu bie pari, reng meyangu bie a pangadi da, reng makayantabe kaniting kaorasan, at reng meyangu a bie makasulat lagyu at makabili keti king altar. At pakibilang mu la karing banal mu kapilanman. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mu lang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan na la sana ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king katahimikan. Amen. Amen. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles, lual la sang salubung keka ring martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu a tala na anggang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles, lual la sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu a tala na anggang Jerusalem. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ipasyag ye ing mayap a balita. Salamat king Dios.